Sabalun Rejek Amai mandendangkan Mak Dang, dan Bang Wanta ka ateh iti baliak, kan lai baduo badarah bakubang itu baguru tadi, ya. Kalau ka muncak baburu babi ko ti, dek ambo bakaja ndak paralu, maesok ndak paralu. Ya, tolong, jadi, sasudah tu kato Rejek Amai, ambo Mak Dang bajuang pantun. Apa dulu, masih dari Bang Wanta, sabalun dari Amai mandendangkan Mak Dang, pada pasan dulu. Bang Muslim. Kalau dek Bang Wanta nyo bakaja nan paralunyo ti. Maesok ndak paralu deh. Bakaja nan paralu. Dan dari Balam Bakutua, muncak, kalau satiok malam jo ko maunyian pipi, tapi ka dalam ko lah duduak samo Bang Ed Balam Bakutua. Ko ndak lapeh, ko dibawa dek Datuak Adu ka Minang ni. Tolong, sabalun pipi ka kateh, tolong dendangkan Mak Dang, lah lamo kito ndak basuo deh. Dari Mak Dang. Balam Bakutua. Muncak ko baguraunyo nampak jo Balam Bakutua, sakadar pai maantakan balanjo urang talang, maantakan balanjo pipi jo ka labiah gurau. Nan ka muko ka kotak ndak ado nampak dek Bang. Pipi, jan baibo ati bana, ko Bang Wanta tu di siko. Bang Pi. Bagai-bagai dah namonyo rokok, di gudang ka rami-rami. Bang Muslim. Pipi, Pi, ko yo lai sabananyo ko, Pi. Dan sabananyo tanyo Bang Wanta, Pipi kabari nan anak kito di rumah lai aman ko. Pi, sipak di diri Pipi rang talang bapantang, kasiah indak manjadi, dek Bang Wanta yo itu bananyo kan. Ambil. Tapi, kok nampaknyo kawan Bang Wanta lah cemburu ka Bang Wanta, nampak. Bajanji pulo Pipi jo kawan Bang Wanta. Cubo pulo lah Eti Chan naiak ka sanabu dari Bang Wanta ka Bang Muslim.